Salut. Salut, je m'appelle Michal. Добрый день, участники проекта. Меня зовут Григорий Рожков. Я генеральный директор некоммерческого партнерства по развитию международного сотрудничества Санкт-Петербург-Лондон 2003. Более 30 лет я занимаюсь международными бизнес-коммуникациями. Помогаю людям в разных странах понять друг друга и найти взаимопонимание при реализации совместных проектов. Наверное, поэтому мне очень близок проект, российско-французский проект журнала «Конфетти». Совместное чтение замечательной книги «Экзюпери», а значит и общие переживания за судьбу маленького принца помогают детям Франции и России понять друг друга. А это очень важно в современном мире. Помните, король назначил маленького принца послом. Думаю, что все вы, участники проекта, являетесь послами своих стран. Ваш журнал называется «Конфетти», поэтому рядом со мной новогодняя елка. Поздравляю всех участников проекта с Новым годом. Желаю новых успешных проектов в 2017 году. Il y avait à côté du puits une ruine de vieux murs de pieux. Lorsque je revins de mon travail le lendemain soir, je perçus de l'homme un petit prince assis là-haut, les jambes pendantes, et je entendis qui parlait. « Tu ne t'en souviens donc pas ?» disait-il. « Ce n'est pas tout à fait ici. » Une autre voix lui répondit sans doute puisqu'il répliqua. « Si, si, c'est bien le jour, mais ce n'est pas ici l'endroit. » Je poursuivis ma marche vers le mur. Je ne voyais ni entendais toujours personne. Pourtant le petit prince répliqua de nouveau. « Bien sûr, tu verras où commence ma trace dans le sable. Tu n'as qu'à m'y attendre. Je serai cette nuit. » J'étais à 20 mètres du mur et je ne voyais toujours rien. Le petit prince dit encore, après un silence. « Tu as du bon venin. Tu es sûr de ne pas me faire souffrir longtemps ?» Je fis halte, le cœur serré, mais je ne comprenais toujours pas. « Maintenant, va-t'en, dit-il. Je vais redescendre. » Alors, je baissai moi-même les yeux vers le pied du mur et je fis un bond. Il était là, dressé vers le petit prince, un de ces serpents géants qui vous exécutent en 30 secondes. Tout en fouillant ma poche pour en tirer mon revolver, je pris le pas de course, mais au bruit que je fis, le serpent se laissa doucement coller dans le sable, comme un jet de l'eau qui meurt, et sans trop se presser, se faufila entre les pierres avec un léger bruit de métal. Je parvins au mur juste à temps pour y recevoir dans le bras mon petit bonhomme de prince, pâle comme la neige. Quelle est cette histoire-là? Tu parles maintenant avec le serpent? J'avais défait son dernier cache-nez d'or. Je lui avais mouillé les tempes et l'avais fait boire. Et maintenant, je n'osais plus rien à lui demander. Il me regarda gravement et m'entoura les coups de ses bras. Je sentais battre son cœur comme celui d'un oiseau qui meurt quand on le tirait à la carabine. Il me dit, « Je suis content que tu aies trouvé ce qui manquait à ta machine. Tu vas pouvoir rentrer chez toi. » Comment sais-tu? Je venais justement à lui annoncer que, contre toute espérance, j'avais réussi mon travail. Il ne répondit rien à ma question, mais il le jeta. Moi aussi, aujourd'hui, je rentrais chez moi, puis mélancolique. C'est bien plus loin, c'est bien plus difficile. Je sentais bien qu'il se passait quelque chose d'extraordinaire. Je le serrais dans mes bras comme un petit enfant. Et cependant, il me semblait qu'il coule verticalement dans un abîme, sans que je puisse rien pour le retenir. Il avait un regard sérieux, perdu très loin. J'étais un mouton, et j'ai la caisse pour les moutons, et j'ai la muselière. Et il sourit avec mélancolie. J'attendis longtemps. Je sentais qu'il se réchauffait, peu à peu. Petit bonhomme, tu as eu peur. Il avait eu peur, bien sûr, mais il rit doucement. J'aurais bien plus peur ce soir. De nouveau, je me sentis glacée par le sentiment de l'irréparable. Et je compris que je ne supportais pas l'idée de ne plus jamais entendre sourire. C'était, pour moi, comme un fontaine dans le désert. Petit bonhomme, je veux encore t'entendre rire. Mais il me dit, cette nuit, ça fera un an. Mon étoile
se trouvera juste au-dessous de l'endroit où je suis tombée l'année dernière. Petit bonhomme, n'est-ce pas que c'était un mauvais rêve, cette histoire de serpent et de rendez-vous et d'étoiles? Mais il ne répondit pas à ma question. Il me dit, ce qui est important, ça ne se voit pas. Bien sûr. C'est comme pour la fleur. Si tu aimes une fleur qui se trouve dans une étoile, c'est doux, la nuit, de regarder le ciel. Toutes les étoiles sont fleuries, bien sûr. C'est comme pour l'eau. Celle que tu m'as donnée à boire était comme une musique, à cause de la poulie et de l'accord. Tu te rappelles? Elle était bonne, bien sûr. Tu regarderas la nuit les étoiles. C'est trop petit chez moi pour que je te montre où se trouve la mienne. C'est mieux comme ça. Mon étoile, ce sera pour toi une des étoiles. Alors, toutes les étoiles te aimeraient le regarder. Elles seront toutes tes amies. Et puis, je vais te faire un cadeau. Il rit encore. Ah, petit bonhomme, j'aime entendre ce rire. Justement, ce sera mon cadeau. Ce sera comme pour l'eau. Que veux-tu dire? Les gens ont des étoiles qui ne sont pas les mêmes. Pour les uns qui voyagent, les étoiles sont des guides. Pour d'autres, elles ne sont rien que de petites lumières. Pour d'autres qui sont savants, elles sont des problèmes. Pour mon businessman, elles étaient de l'or. Mais toutes ces étoiles-là, elles se taisent. Toi, tu auras des étoiles comme personne n'en a. Que veux-tu dire? Quand tu regardas le ciel, la nuit, puisque j'habiterai dans l'un d'elles, puisque je rirai dans l'une d'elles, alors ce sera pour toi comme s'il rirait toutes les étoiles. Tu auras, toi, des étoiles qui savent rire. Et il rit encore. Et quand tu seras consolé, on se console toujours. Tu seras content de m'avoir connu. Tu seras toujours mon ami. Tu auras envie de rire avec moi. Et tu ouvriras parfois ta fenêtre, comme ça, pour le plaisir. Et tes amis seront bien étonnés de te voir rire en regardant le ciel. Alors, tu leur diras, « Oui, les étoiles, ça me fait toujours rire. » Et ils te croiront fou. Je t'aurai joué un bien volant tour. Et il rit encore. Ce sera comme si je t'avais donné, au lieu d'étoiles, des tas de petits grelots qui savent rire. Et il rit encore. Puis, il redevint sérieux. Cette nuit, tu sais, ne viens pas. Je ne te quitterai pas. J'aurai l'air d'avoir mal. J'aurai un peu l'air de mourir. C'est comme ça. Ne viens pas voir ça. Ce n'est pas la peine. Je ne te quitterai pas. Mais il était soucieux. Je te dis ça. C'est à cause aussi de serpents. Il ne faut pas qu'ils te mordent. Les serpents, c'est méchant. Ça peut mordre pour le plaisir. Je ne te quitterai pas. Mais quelque chose les rassurera. C'est vrai qu'ils n'ont pas le venin pour la seconde morsure. Cette nuit-là, je ne le vis pas se mettre en route. Il s'était évadé sans bruit. Quand je réussis à le rejoindre, il marchait décidé d'un pas rapide. Il me dit seulement « Ah, tu es là !» Et il me prit par la main, mais il se tourmenta encore. « Tu as eu tort, tu auras de la peine. J'aurai l'air d'être mort et ce ne sera pas vrai. » Moi, je me taisais. « Tu comprends, c'est trop loin. Je ne peux pas emporter ce corps-là. C'est trop lourd. » Moi, je me taisais. Mais ce sera comme une vieille écorce abandonnée. Ce n'est pas triste, les vieilles écorces.
Moi, je me taisais. Il se découragea un peu, mais il fit encore un effort. Ce sera gentil, tu sais. Moi aussi je regarderai les étoiles. Toutes les étoiles seront depuis avec un poulie rouillé. Toutes les étoiles me verront à boire. Moi je me taisais. Ce sera tellement amusant. Tu auras 500 millions de grelots. J'aurai 500 millions de fontaines. Et il se tut aussi parce qu'il pleurait. C'est là. Laisse-moi faire un pas toute seule. Et il s'assit parce qu'il avait peur. Il dit encore, tu sais, ma fleur, j'en suis responsable. Elle est tellement faible, elle est tellement naïve. Elle a 4 épines de rien du tout pour la protéger contre la mode. Moi, je m'assis parce que je ne pouvais plus me tenir debout. Il dit, voilà, c'est tout. Il hésita encore un peu, puis il se releva. Il fit un pas. Moi, je ne pouvais pas bouger. Il y aura qu'un éclair jaune près de sa cheville. Il demeura un instant immobile. Il ne cria pas. Il tomba doucement comme tombe un arbre. Ça ne fit même pas de bruit à cause de sable. Хотел бы я знать, зачем звезды светятся. Наверное, за тем, чтобы рано или поздно каждый мог вновь отыскать свою. Короли смотрят на мир очень упрощенно. Для них все люди подданные. Твоя роза так дорога тебе, потому что ты отдавал ей всю душу. Взрослые никогда ничего не понимают сами, а для детей очень утомительно без конца им все объяснять и растолковывать. Будь то дом, звезда или пустыня, самое прекрасное в них то, чего не увидишь глазами.